Emaibung'a orais lang William Samoei Ruto. Ore iltung'anak loojo William ako sawa, emailepie sii ntae inkaik, entoduaki sii ntae ashe. Etejo nai mama Nkaiseri, ore naboisho naa engolon. Ama tinikintoki naaji aoro, niking'ua orais teidie wueji, nikijo kira yiok apa ne sijui ne Azimio, sijui nikira nyoo, keisaidia yiok ina? Kaji kitumie ntokitin enkiteng' nalepito oltung'ani niyieu niok nena ale, eme lasima ake peyie ilo aisiai oladuo tung'ani. Neeku ekinyor iyiok ina, nikitejo yiok ore taata ena rishata tenkare Narok meeta entoki naji Azimio. Emesipa? Eetuo ata noo Jane, eewuo apaelong UDA, ketudoldolo. Amu eiting'o osiligi looltung'anak apa otii Azimio. Eetuo nikijoki karibuni sana, ore enaaji naa ketii irgilat kumok, ekiya nikipik enda room nikijoki totona teinewueji, wewe relax hapo. Kwa sababu kigira arik ena kop aitobiraki. Ama namna gani? Mko sawa? Neeku itonyorraitie ina? Neeku ore oltung'ani pookin obo otii Azimio, tijing'u UDA. Entijing'u pookin emaendelea ashet ena kop e Kenya. Eme sidai ina? Basi amaa naaduo mama county, ore taata entoki nayieu naomon inkolia. Ore kibaiki 2027 naa keeta entoki nikijo enkoliai onyoo wenkoliai. Enkoliai onyoo entoduaki sii nai naijojo mama Tonkei, mama Tonkei, mama Tonkei, mama Tonkei, mama Tonkei. Neeku ata kipuo airishaa, kipuo airishaa. Bas paa ketukindip ina declaration ajo ashe oleng nchoo emayian naa kitii aitobiraki. Nikigira airiamari orais likinyor oleng William Samoei Ruto. Etejo apa elong oltasat Raila pemeitokini aitalaku taxes. And you know, we respect the former prime minister.